Tiaguti Agutinwa Tinwa Agupela Amandlo mzimba Tiaguti Tagutinwa Taguti Agupela Amandlo mzimba Isiphakamise Isiphakamise Yesu lankaye wow Yesu langa lomphefumulo wami hey akunyama xa ukhoyo akunyama xa ukhoyo Yesu lankaye hey Yesu langa lomphefumulo hey akunyama xa akunyama hey makungabikho makungabikho Chico akunangaleko Chico akunangaleko aleko Chico akunangibeko Chico akunangibeko hey yes Chico akunangaleko hey Chico akunangibeko Chico Dit is weer een suikerstory. Toen zei tata, stop. Je kan het hier gebleven, met niks suiker weggeraakt. Nou, Monica, je suiker is nou weg. Maar ik kan die hele Jesus kan niet doen. Zo tata, wat een naam aan, voor me te moet je aan doen dom. Dan blijf maar niet stil. Monica, ik is ouder dan zij. Maar Monica is slimmer geworden dan ik. Monica zit tijd als een loop. Als Monica kantoor toe gaan, dan zegt Monica, man, hier ga ik niet vragen. Als je staat hier, ik ga in. Besikhona nogogo kule ndawo nokuthaba sibane sokuphakamisa sokusetoilet bekungamnandanga ukubona usitshwazi inhlungu bengase singazithatha kodwa ke besinganokwazi inhlungu zokutyile makhulu ude uthi kuthi xa sisitya ecaleni kwakho sitya kamnandi wena ukutya akungeni kuwe bekubuhlungu ke xa sikuva uthetha lo mazwi uba sitya kamnandi ukutya kungeni kuwe sizokuthi bye bye ke makhulu
Kubuhlungu ukuthi that uyasishiya ngoba ke asiyazi ukuthi seqhathi xa singena phakathi endlini sizothi sizocela amathamsanqa ukuthi usithathe usise kutamkhulu sizawusuka ngubani ngoba besihlala apha endlini siguqene sithandaza sicela amandla ukuthi utamkhulu makavule indlela zethu. Ngoku asiyazi ukuthi sizotsho kubani ukuthi masiyene emangcwabeni siyothandazana sicela amandla ukuthi amathamsanqa endleleni. Sizobhabhayisa ke gogo. Siyayazi ukuthi ubusithi ufuna iminyaka emi-90 kuthi. Awumile nge-90 years usithi ufuna iminyaka emi-90. Sizamile ke lo mithandazo sithandaza noNgcibika apha endlini. Sithandaza naseTownton ndicala ke nabafundisa apho ngithe ndakhonza khona ukuthi umakhulu wami ufuna iminyaka emi-90 kodwa ke isigulo ngoku siyamnyukela. Kodwa ke ndabhiliva ngoba ngiyobhilivayo ukuthi uThixo uyazidika izinto. Nesi isigulo abe naso makazama ukuthi asitshintshe siphele ngoba sibhiliva ngazo zinto ukuthi yonke into kuThixo it is possible. So umakhulu ke akakwazanga ke ukuba uThixo wazamthathela inhlungu. Utshilo ke umakhulu ukuthi wathi njengasingabazukulu wakhe apha bathi uRita andifuni usweleka uRita engakadrive imoto yakhe asuke from ePretoria azomjonga apha endlini. So kwenzekile ke umakhulu ukuthi asishiye uRita engakazi nemoto yakhe afunda aphumelele. Sothi bye mama Mthalo. Sizawuhlala sikukhumbula naxa ufika endlini eTownton ubune favorite yakho. Ubune favorite yakho. Kodwa ke asikho apho. Besithi xa ifika endlini anqala ekamreni straight kaSiyana. Uyasibona nje masikhoyo bathi befuna umntana kulomhlotshazana. Sizawukhumbula ke akathi kumndi nomona. Ufuna ke andombathi sisambatho esimhlophe andiqhenda ngeqhiya eblue. Ayondijula intabeni ndiphuma umona lo ndawo. Sizothetha ke eceleni kwakho makhulu. Nokutefa kwakho sizawukhumbula nezo videos nezo pictures benimane ndokuthatha zona. Andiyazi ke ba sizawuphinda sithathe bani videos. Sizawukhumbula lezo zinto. Naxa usithi kuthi sasibiza ke kuba nguyale njani. Ngoba ke uvese athi xa sizombona athi yona izamshiya neyale njani. Ufuna ukuthi ke sizamshiya nesiyali esinjani na. So ke nguye ke ngokosishiye nalo yali. Sizawukhumbula ngalonto ke gogo. Ngizotshela uphinda ngibulise nami kubantu abadala. Emzalane. Usikhulisile lo mama. Usikhulisile lo mama. Kungelulanga. Kunzima usikhulisile lo mama kunzima. Kodwa athazala amachabe athazala kanti azala iqhawe. Sabe isikhukukazi sethu manje kuba umama besitsho apha benyini benikhe ndambona nasemthandazweni. Isikhukukazi sami ndiyasiqala ndisiqubule ndingasinakekeli isikhukukazi sami ngoba wona amaqhina seqoboqobo andiyawagungquzela amasoqobo isikhukukazi sami. Ndiyacela ke mama andinawuthi lala ngoxolo mamam ngoba amandla la ndawuphinda ndiwacele kuwe isikhukukazi sami. Ndawuthi isikhukukazi sami lala ngamandla. Andiyazi ndawulila ndiphinde ndithini isikhukukazi sami kuselapha sisonke singabazukulu bakho isikhukukazi sami. Siyabulela isikhukukazi sami sibadala sibangaka nje. Kuwe izandla zakho umqolo wakho ndithi nditsho komnye sisi ndithi ungambona ke lo mama engathulela lapha kule bhedi umdala kodwa lo umqolo ibingowethu sonke singabazukulu nabakamkhulu omakhulu wethu. Siyakubulela ngawe yonke enzenziwe. Siyabulela bana badala. Hello, hello.
mandenzele bali sizohamba phaya ekhaya. Umkhulwa wam uke wathi eseRhawutini wathengela umama isitovu, ezazitovu kuthiwa welcome Dover, isitovu samalahle. Yeza imoto yakwa Ellerins yazodilivarisha isitovu, bonke abantu babutyala ngoba buyoma utyala iyabuna intyatyambo. Ke lona ilizwi likaThixo wethu liyakuma bonaphakade. Savuyela into yoba ekhaya kukho isitovu. Xa kuyabanda ke kwelala kuthi kuthiwa kusekhaya kuyabanda. Xa kubanda de ungaphumi namanzi la entempini ngenxa yengqele. Sonwabela uba isitovu sikhona samalahle, sisotha isitovu, sihlale phambi kwesitovu, umakhulu abalise iintsuku. Ngenye imini ngeli xesha likaJuni, Julayi, sisonwabela isitovu. Kanti ngawo lonke eli xesha ubhuti akayibhatali iakhawunti yesitovu kwa-Ellerins. Sabona kufika imoto yakwa-Ellerins yeme egeyithini, bangena abatata ababini bephethe amaphepha, babuza into yoba kukwasani apha. Savuka babuza, uLizabeth Sani uhlala apha? Sathi ngumama. Waphuma umama wabakhawulela, bamnika amaphepha, bathi sayina apha mama. Umama wabuza uba ndisayine ntoni? Buyoma utyala, iyabuna intyatyambo. Ke lona ilizwi likaThixo wethu liyakuma bonaphakade. Bathi abantu, hayi mama, unyanakho uThemba wayekayo ukubhatala iakhawunti yesi sitovu wayesithengile, ngoku sizowuthatha isitovu ngoba wayeka usibhatala. Bangena abantu endlini, bakhulula itshimini yesitovu, bathatha isitovu, bagalela amalahle phantsi, bemka nesitovu, bosilayisha emodweni. Bathi xa bephuma nesitovu saphakama singabazukulwane, salandela isitovu sihamba no-Ellerins, wemku Ellerins wawusithela nesitovu sasekhaya. Sasheka sime egeyithini, buyoma utyala, yabuna intyatyambo. Ke lona ilizwi likaThixo liyakuma bonaphakade. Sathi sisamile egeyithini sicinga mhlawumbi izawubuya imoto yakwa-Ellerins. Wavela emnyango uMamqadi, umakhulu, wathi bazukulwana, uyani, yizanokotha ngoba sisitovu sodwa esimkileyo. Wona amalahle ebesenza shushu endlini asekhona ngoba buyoma utyala, iyabuna intyatyambo. Ke lona ilizwi likaThixo lima ngonaphakade. Yile nto nasentyabeni bathi becinga into yoba bagqibile ngobomi bemvana, kanti abazi into yoba ubomi ezabuphila bubomi obusa ebomini obungunaphakade. Mawasanele la mazwi ngoku nangunaphakade. Amen. Masambeni ke.
siyobeka umakhulu kwikhaya lakhe lokulima ezawulima lo mini yokukhala kwexilongo esizawuthi ngenye imini simbone ingenguye umbi inguye ithi incwadi entle yasekhaya uzawuthi xa esiza uyesu ezolanda bakhe bandande babhabhe bamile imbiko njengentaka naye umakhulu uzawubekwe lo qela limile imbiko lihamba noyesu ngoku nangonaphakade amen masambeni masondele utata sizohambana okholwayo kumuntu ukuba uthe wafa washa ubovu nakuba isitha ubomi akasayikuze afe ngiyazi uba umhlawulo lwami uhleli ekokuphela ekwinyama yami yakumbona uThixo endiyakuzibonela mna ngokwami namehlo ami angibona ingenguyoni asizanga nanto ukuza emhlabeni iyabonakala Thank you.